السلام عليكم اخوان، دايرين بخير؟ اموركم مزيان؟ كنتمنى تكونوا غاديين في la préparation ديالكم مزيان، surtout الناس ديال ال commerce deuxième année. اليوم غادي نشوف معكم ان شاء الله كما وعدتكم داك النهار ال management de la force de vente، وغادي ناخذ ان شاء الله l'exercice اللي تحط في ال fin formation juin 2017، synthèse 1. غنشوفو في هاد la vidéo ان شاء الله synthèse 1، وغتكون une autre vidéo la synthèse 2، ونشوفو نيت la différence اللي كتكون بيناتهم، و justement كتكون une différence اللي هي قليله بزاف. Pour rappel, la force de vente, elle s'intéresse surtout le coût, elle s'intéresse surtout le calcul des ratios, elle s'intéresse surtout les vendeurs, les commerciaux اللي كيكونوا عند l'entreprise. كنبغيو نحددو le nombre des vendeurs، d'accord؟ كنبغيو نعرفو le nombre des vendeurs، le coût ديالهم، justement pour باش نديرو des prévisions و باش كنديرو des provisions، même au niveau des coûts، même au niveau ديال بزاف ديال الحوايج. Alors هادي c'est une matière اللي هي زوينه بزاف، مزيانه، غادي تنفعكم soit au niveau théorique، soit au niveau pratique. ان شاء الله فاش غادي تخرجوا الخدمه غتعرفوا غتستافدوا منها بزاف ديال الحوايج، وغادي تفيدكم même au niveau pratique ب les calculs، بشحال من حاجه، d'accord؟ نشوفوا l'exercice علاش كيدوي، après ندوزو les réponses ان شاء الله. Alors اشنو قال لك في l'entreprise؟ قال لك بعدا هاد le dossier 6 في جوان 2017 راه مجموعه فيه ال management de la force de vente et législation de travail في واحد le total ديال 25 points. Alors ال management de la force de vente كتبقى لها 21 نقطه، ça veut dire عندها une grande valeur par rapport d'autres dossiers، بحال presque logistique، لان logistique من اعلى les dossiers اللي كيتحطوا عليهم 25 points، ولكن ال management de la force de vente هي كتبعها avec واحد le taux اللي هو طالع au niveau ديال les points اللي غادي تجيبو ان شاء الله في fin formation. L'essentiel، هاد l'exercice هذا قال لك l'entreprise X commercialise ses produits auprès d'une clientèle professionnelle. Les prix des appareils est en moyenne de 15 000 dirhams. Ça veut dire l'entreprise كتبيع واحد les appareils اللي الثمن ديالها 15 000 درهم. Les commerciaux ne doivent pas théoriquement traiter d'affaires à un prix inférieur à 13 500. Ça veut dire هاد les commerciaux من حقهمش يبيعوا هاد l'appareil قل من 13 500 درهم. Ce qui représente une marge de manœuvre de 10% environ de remise lors de leur négociation. إذا الشركة مخلية les commerciaux la marge ديال 10% اللي باش pour négociation ديال les prix ديالهم، pour gagner plus de clients. L'essentiel ان le prix ديال هاد l'appareil ما خصهاش تنزل على 13 500 درهم. La force de vente est constituée de 5 commerciaux. Vous êtes adjoint du chef des ventes. Celui-ci sollicite votre avis sur le type des modalités de formation qui serait le mieux susceptible d'améliorer les performances de l'équipe. Alors, هذا هو le travail ديالك انت. اشنو غادي دير؟ Ce qui est demandé، c'est voilà la force de vente ديال l'entreprise. وانت شنو؟ L'adjoint du chef des ventes. اذا انت tu vas assister la vente ديالهم. Alors vous disposez pour cela de données chiffrées sur l'activité de votre force de vente ainsi que l'équipe actuelle en place. L'équipe, voilà, et on va analyser le travail. إذن هذا l'énoncé، chaque exercice عنده l'énoncé ديالو. هذا l'énoncé ديالنا كيتبعو un tableau كيتسمى ب le tableau des données، d'accord؟ اذا هذا le tableau غيعطيك واحد les données على plutôt على la situation ديال les vendeurs اللي كاينين. حنا نشوفوا هاد la situation هذا، حيت هنا في l'impression راه كيبقى le tableau شويه ما كاملش، mais حنا غادي نشوفوه شويه بشويه. اذا هاد le tableau راه je l'ai recopié sur Excel، انا غادي نجبدو sur Excel باش يبان لينا مزيان. Alors شنو عندنا؟ عندنا les commerciaux اللي كيكونوا عندنا، c'est le bilatéral. عندنا، attendez، voilà، عندنا هنا les commerciaux، عندنا le premier commercial numéro 1، le deuxième numéro 2، le troisième numéro 3 et le quatrième vendeur. هاد عندي total. Bon، l'essentiel، total دابا actuellement غادي نشوفوه دابا. هاد عندنا في la colonne فوق le chiffre d'affaires اللي هو حتى هو اساسي pour l'analyse ديال هاد le vendeur. عندنا le nombre de visites، d'accord؟ وعندنا les nombres de prospection. Ça veut dire شحال ديال الناس درنا لهم la prospection, les clients اللي جبنا. عاد عندنا le nombre de commandes حتى هو اساسي في l'analyse ديال هاد les vendeurs. عندنا le coût total بشحال تقام, d'accord. كنهضر على le coût, question de coût, بشحال تقام. عاد عندنا les kilométrages parcourus, ça veut dire les kilométrages اللي ضرب لينا هاد le vendeur. Alors le tableau قسم عاوتاني كل case من هادو اللي قلنا دابا مقسمه على جوج. اشنو عندنا؟ عندنا les prévus et le réel. عندنا ال prévu, عندنا ال réel. اذا le prévu داكشي اللي كان كيتوقع ان هاد ال commercial يدير، و le réel داكشي اللي دار réellement، داكشي اللي وصل ليه هوايا. Alors le prévu كنعاود هو داكشي اللي توقعنا حنا، و le réel هو داكشي اللي جبناه في الحقيقه, d'accord. من هنا غا اكيد تبعوا معايا، حيت من هنا غنبداو نقسمو les ratios اللي كيكونوا عندنا. Alors voilà، اذا هذا le tableau des données ديالي. اذا عندي جوج ديال الحوايج، عندي la colonne الاولى اللي كتهز ليا les commerciaux ديالي, d'accord، وعندي la ligne الفوقانيه كتعطيني داكشي باش غادي نخدم انا pour l'analyse ديالي. عندي le chiffre d'affaires، عندي le nombre de visites، عندي le nombre de prospections، عندي le nombre de commandes، عندي le coût total des visites، وعندي le kilométrage parcouru. وهادو كل وحده فيهم كتقسم داكشي اللي كنا كنتوقعوا اننا نوصلوا ليه مع داكشي اللي وصلنا ليه, d'accord، مع داكشي اللي وصلنا ليه. نشوفوا la question دابا اشنو كتقول. باقي ما وصلناش la question، اذا باقي l'énoncé خدام عندنا. Alors les quatre vendeurs sont salariés de droit commun. L'ancienneté des commerciaux est respectivement de 5 ans, 7 ans, 3 ans et 6 mois. Ils sont rémunérés par. هاد les commerciaux هادو بربعه مالهم عندهم واحد l'ancienneté، الاول عنده 5 سنين، الثاني عنده 7 سنين، الثالث عنده 3 سنين، والرابع عنده 6 شهور. Alors ils sont rémunérés par. هاديك الاولى عنده un fixe, ça veut dire عنده كيجي كل شهر en cas où ما دارش une réalisation كيجي واحد le salaire qui est fixe à 1990 درهم. الثانية عنده une commission de 5% du chiffre d'affaires réalisé, ça veut dire لا مشى توصل le chiffre d'affaires réalisé, alors عنده 5% de commission. عاد عنده الثانية une indemnité de kilométrage، كنخلصوه على كل كيلومتر دار كنعطيوه 2 دراهم par kilomètre. عاد عندك une prime trimestrielle sur objectif، عندك 500 درهم si le taux de réalisation de l'objectif est de 100%. لكن وصل هو la taux de réalisation، كنهضر معاكم على taux de réalisation ديال l'objectif prévu، مالو لو وصل l'objectif ديالو à 100% كياخد 500 درهم. Si le taux de réalisation est entre 100% et 150, اشنو؟ Si le taux de réalisation entre 100% et 150 كنعطيوه 1000 درهم. كان le taux dépasse 150% كنعطيوه 1500 درهم. اذا عندنا ثلاثه الانواع ديال ال rémunération. هاد les commerciaux ما يقدر يوصل la rémunération وياخذها الا في الحاله ديال انه يوصل في le taux de réalisation ديالو 100%، ça veut dire عنده égal 100% كياخذ 500 درهم. فات 100% وكانت القيمه ما بين 100 و 150% كياخذ 1000 درهم. فات 150% كياخذ 1500 درهم ديال ال prime, d'accord. هادي c'est une prime مالا trimestrielle، تبعوا معايا، c'est une prime trimestrielle sur objectif, d'accord. اذا chaque trimestre مالو كيش كيدير كياخذوا واحد la prime sur objectif, d'accord. اذا كنرجع les questions ديالي، نشوفوا la question الاولى. قال لك analyser le travail de chaque vendeur en calculant l'écart de réalisation. اذا طلب منك هو الاولى اش قال لك؟ Analyser le travail par quoi. هو ما يقول لك analyser le travail الا وغيطلب منك شي حاجه اللي هي quantitative justificative ديال هاد l'analyse de travail، باش تقول ان هاد le vendeur خدام ما خدامش، وصل l'objectif ما وصلش، دار هاد القضيه ما دارش، دار هاد ال travail ما دارش. خصنا واحد les calculs اللي خصنا نديروهم باش ناناليزيو هاد les vendeurs اللي عندنا. قال لك A l'écart de réalisation. A. C'est l'écart de réalisation. اذا نبداو ان شاء الله في les réponses. عندي la question، نبداو ب la question ديال numéro 1, d'accord? La première question بدا لينا هو ب l'écart de réalisation. نشوفو اشنو كيساوي هاد l'écart de réalisation. اذا le principe écart، فيما تسمع écart عرف ان عندك شي حاجه غادي نقصوها ما عندك شي حاجه، هو الفرق, d'accord? هو ديك الحاجه اللي غتخلي لي الفرق ما بين حاجه وحاجه. اذا هذا c'est l'écart. فاش كنهضر على l'écart de réalisation, ça veut dire داك الشيء اللي هو réel ناقص داك الشيء اللي هو prévu. اذا عندي le réel ناقص داك الشيء اللي prévu, d'accord? اذا réel و prévu فاش غادي تسولوني؟ Certainement فاش نقول لكم في la réalisation. ما كنهضر على ال réalisation, un vendeur ou bien un commercial ما كنسميه il a réalisé l'affaire jusqu'à l'encaissement ديال la vente ديالو. Ça veut dire ملي يكون باع ودخل الفلوس ديالو، ودخل الفلوس بالنسبه l'entreprise هو le chiffre d'affaires, d'accord? هو l'ensemble des ventes اللي دارو. اذا غادي نرجع pour chaque commercial، غادي نتخاصي هنايا ديال commercial 1 حيت كل commercial عنده le taux de réalisation ديالو، عنده كل حاجه ديالو. اذا عندي ال commercial الاول، عندي ال commercial الثاني، وعندي ال commercial الثالث، وعندي ال commercial الرابع, d'accord? وغادي نجي غادي نشوف la case ديال le chiffre d'affaires. اذا غنجي هنايا, d'accord? غنجي لهاد la case هذا بالضبط، هاد les chiffres باش غادي نخدم. انا غادي نكبرهم باش يبانوا لكم باش نمشيو doucement, d'accord? اذا الاول نشوفوا ال commercial الاول، فاش قلنا كندير égal, d'accord? نشوفوا ال commercial الاول اشنو دار. اش قلنا؟ Réel moins prévu. كنجي لل réel، هاي ال réel عنده هي 85 moins prévu 79، وكندير entrée, d'accord? كندير entrée، عطاني 6. اذا الفرق ما بين le réel و le prévu في chiffre d'affaires عطاني 6, d'accord? 85 ناقص 79 عطاتني 6, d'accord? هادشي دير هنا cadrer باش يبان لكم هنا مزيان le travail اللي غادي يدار, d'accord? هنايا الونجيها، كذلك الونجيها، d'accord? كذلك هنا غادي نسيبريمي هادي. D'accord? اذا نخدم على خاطري خيطو. هنا ماشي مشكل، خلينا خيطو. اذا عندي la commission الاولى، ناخذ ال commercial الثاني, d'accord? ال commercial الثاني شنو عنده؟ عنده le réel moins prévu، عطاني moins 17. عاد عندي commercial الثالث اش عنده؟ Réel moins prévu، عطاني ناقص 4. عاد نجي نشوف commercial الرابع، réel moins prévu, d'accord? اذا عنده zéro، commercial الرابع عنده zéro. دابا غنبداو نديرو التحليل. الاول عنده 6، 6 positif، ça veut dire هو فين ما تلقى شي حاجه positif الا وعرف انه فات داكشي اللي كان متوقع. دابا كان متوقع هو، فهمتيني؟ كان متوقع هو 79، حقق 85، فات داكشي اللي عنده. اذا خاص يعطينا un écart qui est positif، d'accord؟ خاص يعطينا un écart qui est positif. 6 الثاني عطاه ناقص 17، صافي دير فاش عطاه négatif، اذا هو ما وصلش لداكشي اللي كان متوقع. فيما تلقى الناقص عرف ان ما عندكش داكشي اللي كان متوقع عندك. zéro، انت ما داكشي اللي كنتي كتوقع دخلتيه. هاد عندي le taux de réalisation. Le taux de réalisation هو le réel sur le prévu، ولا بغينا نديروه en pourcentage كنضربوه fois 100، d'accord؟ اذا عندي هنا شنو عندي؟ le réel égal le réel divisé على le prévu كيعطيني هنايا، نقدر ندير له fois 100 fois 100 fois 100. Fois 100 عطاني 107.59، d'accord؟ شوفو الثاني شنو غادي يعطيك. إذن égal الثاني عنده 56 مقسومة على 73، كلشي مضروب هنا كنضربو فيه. d'accord؟ اذا هنا عنده 76.71%. شوفوا الاخر، عندك le troisième commercial عنده 63 مقسومة على 73 مضروبة في المية، هاد عندنا le quatrième commercial مالو عنده 76 مقسومة على 76 مضروبة عطات à 100%، d'accord؟ اذا هنا حسبت انا دابا le taux de réalisation فاش غينفعني certainement في الحساب ديال la rémunération اللي شفنا قبيله، d'accord؟ C قال لك حسبوا les ratios nombre de kilomètres par visite، d'accord؟ Nombre de kilomètres par visite. اذا خصني نحسب le nombre de visites، d'accord؟ على نقسم le kilométrage اللي كيكون عندي على visite. Pour le calcul ديال le taux، انا في la classe كندير هاد plutôt هاد l'introduction، كندير toujours le calcul ديال le taux. ديما le taux فيما يعطيك تحسب un ratio خصك تحسب ليه le taux. Ça veut dire هاد le taux هذا اللي كي demander لنا هو le nombre de kilomètres par visite. فين ما تشوف هذيك par visite عرف راسك غادي تقسم على les visites اللي كاينين. دابا واش بغى يعرف؟ بغى يعرف شحال من كيلومتر دار par rapport شحال من visite دارت. D'accord, شحال من كيلومتر دار على شحال من visite دارت. اذا اش غادي يكون؟ غنحتاج le nombre de visites réelles مع le nombre de kilométrage réel. D'accord, اذا عندي شنو؟ عندي 338 ومال commercial الاول شحال دار؟ 338 كيلومتر. وشحال من visite دار؟ دار 25 visites. اذا انايا عندي هاد le taux غندير ليه تساوي، غادي نشد بحال القوس خصني نعطيه en pourcentage، غناخد 338 غنقسمها على ياش؟ على désolé, c'est le nombre de visites على 130. D'accord, نقسمها على 130، غنسد القوس. اش غنلقى؟ 2,6. D'accord, 2,6. اذا كل visite دار هاد ال commercial خسر فيها 2.6 كيلومتر. اذا نشوفو l'autre شحال دار من كيلومتر. اذا عندي 352، كنجي لل réel هنايا وكنقسم على ياش؟ على le nombre de visites، هاو 140، وكندير entrée، عطاني 2.5. شوفوا l'autre commercial، l'autre commercial دار 308، غادي نقسموها على 130. وال commercial الرابع دار 281 وغنقسموها على 112. D'accord, اذا هنا عرفنا شحال من commercial، شحال من visite، شحال من commercial دار visite وشحال كلفاتو ديك la visite من كيلومتر. D'accord, عاد عندي le coût par visite. اذا غنمشي انا le coût par visite. اذا عندي le coût هنايا par visite. اذا coût total des visites. اذا عندي le coût total. اذا هنايا شحال دار ليا؟ 25. وشحال من visite عندي؟ وانا نعرفو شحال تكلفات لينا من visite. نفس le principe، كنمشي le coût total وغادي نقسمو على les visites. اذا عندي coût total visite. D'accord, c'est le coût total visite. اش كندير؟ ندير تساوي هنا. D'accord, واش غادي نقسم le réel coût total اللي كلف ليا غنقسمو على le nombre des visites على 130. D'accord, هاد الثاني غنشد 20 وغنقسمها على 140، غنشد هكا الثالثة غنشد 15 وغنقسمها على 130. عاد غادي نشد 10 وغادي نقسمها على 112. D'accord, غيعطيني اشنو؟ شحال كلفت ليا كل visite دارها كل commercial. D'accord, هذا c'est le coût فلوس شحال كلفت ليا. عاد le nombre de visites par commande. D'accord, le nombre de visites par commande. اذا le nombre de visites par commande، اذا عندي le nombre de commandes، عندك le nombre de visites par commande. هنا العكس، انا غنقسم على les commandes، عندي par commande، اذا غادي نقسم على les commandes، غنشد le nombre ديال les visites اللي درت ونقسمهم على les commandes. اذا عندي هنا غندير لها تساوي وغادي نرجع للطابلو. اش قلنا؟ le nombre de visites par commande، ها le nombre de visites غنقسمها على le nombre de commandes. دار 130 visites réelles و جاتو 28 commandes، d'accord، جاتو 28 commandes. كذلك الثانية، شوفوا ال commercial الثاني دار 140 visites وجاتو 20 commandes. نشوفوا هذا الثالث دار 130 visites وجاتو شحال من commandes réelles؟ 24. غنشوفوا اخر commercial عندنا اشنو دار. دار عندي هنايا 112 visites مقسومة، شحال جاتو من commande؟ 26. اذا عرفنا شحال من visite دار كل commercial وشحال جاتو من commande من هادوك les visites اللي كيكون عندنا. D'accord، نكونوا بهذا الشيء سالينا la question numéro 1. D'accord، ساليناها ان شاء الله باذن الله. ندوزو la question numéro 2. اذا حسبنا l'écart de réalisation، حسبنا le taux de réalisation، حسبنا les ratios، nombre de kilométrage par visite، coût par visite، le nombre de visites par commande و le conseil ديالي. الله يجزيكم بخير، فيما تشوف par visite راه هي اللي غادي تقسم عليها، هي اللي كتكون لتحت ديال عندك البسط وعندك المقام، هي اللي كتكون في المقام. D'accord، المهم هي اللي كنقسمو عليها باش تعرف le ratio. فيما تشوف par visite عرفنا غنقسمو على les visites، par commande غنقسمو على les commandes، par visite غنقسمو على les visites. D'accord، باش تسهل عليكم شوية الخدمة باش تكونوا بوحدكم. Alors deux، قال لك proposer des actions de motivation adaptées à cette équipe. اذا هنا les sources de motivation غتكونوا certainement شفتوهم au niveau ديال le cours ديالكم، mais انا نعاونكم بشي وحدين. من عندنا les sources de motivation، عندنا les primes، تقدروا تدخل les primes، تقدر تدخل les cadeaux، d'accord، تقدر تدخل les billets ديال les centres d'estivage، les bons d'achat، و les gratuités en général. هادشي كامل داخل في les gratuités offertes، d'accord، par l'entreprise pour motiver. وتقدر تزيد حتى les challenges، les challenges حتى هما كيدخلوا au niveau de la motivation ديال les salariés. Ça veut dire à chaque fois عندك un challenge كيكون عندك une rémunération ديالك. D'accord، هادو justement pour vous aider. راه عندكم certainement vos professeurs يكونوا داروا معاكم le cours، la partie du cours غيدخل فيها ضروري les sources de motivation chez l'entreprise par face à ses vendeurs. D'accord. ندوزو la question numéro 3. Calculer la rémunération de chacun des quatre commerciaux. إذا هنا نوليو نحسبوا la rémunération ديالنا. إذا نرجع le tableau Excel ديالي، انا راه وجدت un petit tableau. D'accord، un petit tableau يمكن لكم تاخذوا la méthode ديال الطابلو، حيت الطابلو كيسهل علينا بزاف ديال الحوايج، même au niveau نهار l'examen ديالكم. Pour vous clarifier les choses, c'est mieux de tracer un tableau، ديروا les calculs ديالكم sous forme de tableau. هادشي الا ما كانش طالب منكم هو l'interprétation، l'interprétation كديرها à part، ولكن les calculs ديالكم باش يبانوا المصحح le correcteur يبانوا ليه مزيان وانت تكون منظم au niveau ديال الخدمة ديالك، c'est mieux de travailler sur des tableaux. هانتوما تشوفوا الخدمة ديال les tableaux، tableau كيسهل علينا بزاف ديال الحوايج. كيبين ليا ال commercial الاول، ça veut dire le travail ديالي انا مطلوب ليا ال commercial الاول والثاني والثالث والرابع، ومطلوب ليا la rémunération من هاد الجهه، d'accord. اذا les sources de rémunération. اذا غادي نرجع le document، اذا غادي نرجع l'énoncé ديالي. اش قال لك؟ sont rémunérés par un fixe de 1980. اذا كلهم عندهم 1900، 980، 1980 كتحطها، 1980، اذا 1980، d'accord. عندك les commissions، commission de 5% du chiffre d'affaires réalisé. اذا هنا غنمشيو le chiffre d'affaires réalisé. اذا غادي نرجع، ها هو chiffre d'affaires réalisé هو 85، d'accord، 85. نشوف واش عنده un indice chiffre d'affaires. D'accord, c'est en 1000 dirhams. غالبا غيكون en 1000 dirhams، d'accord. دار 85,000 درهم، d'accord. ما تنساوش هاد l'indice هذا. دابا رجعت انا للتمرين باش نشوف واش كاين عندي un indice au niveau ديال الطابلو. ما كاينش. فين مشيت قلبت باش نكونوا كاملين واضحين، انا مشيت رجعت لل tête ديال الطابلو، شفت ان le chiffre d'affaires واش il est en 1000 درهم ولا en milliers de dirhams. حليو راسكم في هاد القضيه، صافي 85 اللي عندي في le chiffre d'affaires ما يمكنش تكون 85 درهم، ولكن غتكون 85,000 درهم، c'est en 1000 dirhams، d'accord. اذا هادي فاش غادي تنفعني؟ دابا قال لك calculer la commission de 5% du chiffre d'affaires réalisé. اذا خصك تحسبها، d'accord. اذا رجع هنا وغادي نرجع le tableau de rémunération ديالي وغندير هنا 5% هي 0,05 مضروبة فاش 85 85000، d'accord. نزيدها واحد égal هنا، voilà، حتى هنا égal كندير 0,05 fois، نشوفو الثاني شحال دار، عندنا 56,000. إذا الثاني دار 56,000 هاديك 0,05 fois، نشوفو الآخر شنو دار، 69,000، 69,000، وعاد الثالث دار je pense 76، هي 0,0,05 fois 76,000، نتأكدو منها، oui c'est 76,000، voilà. أنا حسبت دابا la commission، أنا غنزيدها هنا، غنزيد 5%، d'accord. نمشي l'indemnité، نرجع le document ديالي. قالك une indemnité de kilométrage de 10 dirhams par kilomètre. اذا على كل كيلومتر دار هو غياخد 2 dirhams fois le kilométrage réalisé، ها هو 338، الاول دار 338، 2 fois 352 و le troisième دار 2 fois 308 والاخر دار 2 fois 281 280 281 281. دابا نرجعو la prime. اش قال لك؟ قال لك une prime trimestrielle sur l'objectif. اذا نشوفو l'objectif اللي دار. عندك 500 dirhams si le taux de réalisation de l'objectif est de 100%. Le taux de réalisation ديال l'objectif اللي عنده، لو وصل هو في le taux de réalisation اللي كنا حسبنا قبيله وصل 100%، شحال غياخد؟ 500 درهم. اذا نرجعوا les taux de réalisation اللي كان هو ثاني question، هي la question b في السؤال رقم 1. اذا نرجعوا le taux de réalisation، ها اذا عندي هنا جوج، عندي واحد compris، الاول compris ما بين 100 150 غياخد 1000 درهم. هادو الجوج الوسطانيين الثاني والثالث ما غادي ياخدو والو لان ما وصلوش ل 100%، وهذا اللي وصل ل 100% الرابع غادي ياخد 500 درهم. اذا عندي هنايا الاول 1000 درهم، l'autre 0، هنا 0 و l'autre c'est 500 درهم. D'accord. دابا ما علينا الا نحسبوا la somme ديالنا. D'accord. اذا كنحسبوا la somme ديال هادشي كامل، الجمع، كنجمعوا 1980 مع ال commission مع l'indemnité مع ال prime كيعطيوني كل واحد شحال عنده le coût الواحد. هنا غادي نديرو الصفر. D'accord. غادي نكبرو. إذن هذه la réponse على la question numéro 3. D'accord, c'est la rémunération. D'accord, c'est la rémunération pour chacun des quatre commerciaux. Moi, la question 3, donc en plus de la rémunération versée aux commerciaux, l'entreprise supporte les coûts suivants: 3000 dirhams par an et par vendeur en formation, 2000 dirhams par vendeur et par an de frais pour la stimulation et la motivation, des charges sociales patronales qui s'élèvent à 20% du salaire brut des vendeurs fixes et plus commission. D'accord. إذن عندنا des charges. علاش عطاك هاد les données؟ Justement pour calculer le coût annuel. D'accord. Pour calculer le coût annuel. D'accord. ما تنساش ان عندك 3000 dirhams par an في la formation, هنا par an في la stimulation et la motivation, عندك les charges sociales, salaire brut des vendeurs, ça veut dire غنحسبوا كل fixe plus ال commission وغنضربوهم في 12. D'accord. Fixe plus commission في 12. اذا حنا بغينا نحسبوا le coût annuel de la force de vente pour l'entreprise. اذا le travail à faire غادي نرجعوا ليه. اذا question numéro 4 comme suit. D'accord. اذا خصنا نحسبوا دابا شنو؟ نحسبوا le fixe plus ال commission ديال chaque vendeur fois 12. اذا نشوفوا، اذا غنديروا ال commercial 1، ال commercial 2، ال commercial 3. نديرو حنا bilatéral ماشي مشكل. شنو ça veut dire؟ نقول horizontal. عندنا ال commercial 1، عندنا ال commercial 2، عندنا ال commercial 3، وعندنا ال commercial 4. اذا les coûts بشحال طلعوا علينا؟ اشنو قال لك؟ ديما رجع لل document. D'accord. Le coût annuel. كنحسبوا les charges sociales patronales qui s'élèvent à 20% du salaire brut des vendeurs. اذا خصنا نحسبوا هاد 20% اللي هي فيها شويه ديال la charge. D'accord. هادشي باين. D'accord. ولكن هادي اللي ما غاديش تبان لينا، خصنا نعاودو نحسبوا le fixe plus ال commission ديال ال vendeur وغادي نضربوهم فاش؟ في 20%. اذا هنا ها ال fixe plus la commission نديرهم entre parenthèses وكلشي غادي نضربو 0,2. D'accord. درتو les calculs ديالكم غنلقاو ان الاول مع الثاني غيعطيوك هنا. اذا هنا فاش كنجي انا هنايا شنو غادي ندير؟ Plus la rémunération versée aux commerciaux, ça veut dire en plus ديال داكشي اللي خداو اشنو عندهم؟ عندهم 3000 درهم. اذا غادي نرجع باش نحسب ديال كل vendeur شحال عنده في العام. D'accord, les charges annuelles. اذا درت هنا un autre tableau، هنا charge نسميها هنا charge patronale، اذا شحال عندي؟ عندي la formation، la motivation، les charges sociales، وعاد عندي la rémunération. اذا عندي اربعه الحوايج، اربعه، عاد ندير total. D'accord. اذا عندي هنا les charges sociales، عندي هنا la rémunération ديال les commerciaux ديالي، عندي la formation، وعندي la motivation. Donc نسميتهم motivation. عاد نشوف ال total. ال total عندي خصني نجمع كلشي، ندير كاع داكشي اللي عندي هنا خصني نجمع. هاد عندي هنا نقدر نزيد واحدة أخرى اللي هي le coût، نسميها أنا le coût total de la force de vente. Voilà. Cadrer le tableau ديالي باش نعرف فاش خدام. D'accord. هنا إذا la rémunération هنا égale. Alors وصلنا هنايا باش نحسبو la rémunération ديالنا. D'accord, comme suit. اذا فايت لي في الطابلو الاول حسبت ce qu'on appelle la rémunération mensuelle de chaque commercial، خرجت لي هاد le montant على les bases اللي كانوا عندي. D'accord, على هاد la base اللي خدمت عليها. Faisez attention يزيدكم بخير le tableau اللي عندي. D'accord, faisez toujours attention le tableau اللي عندي انا خدمت عليه هاد les chiffres. D'accord, اللي سيزيت انايا. D'accord, المهم la méthode كتبقى toujours صحيحه. D'accord, اذا عندي la rémunération، ولكن هنا au niveau de la question numéro 4 كاين قال لنا حسبوا calculer le coût annuel. اذا هذه عندي la rémunération mensuelle خاصني نضربها في 12. اذا غندير ليها تساوي هذه fois 12 fois 12. ال Excel كيسهل عليا بزاف ديال الخدمه. D'accord, اذا في la formation قلنا غادي نرجع لل document. قالك la formation 3000 par an، كان ما كتبدلش. 3000 هنا، 3000 هنا، 3000 هنا، و 3000 هنايا. اشنو بقى لينا؟ Les motivations هما شحال كنخسرو عليهم؟ 2000 درهم pour chaque commercial ou bien pour chaque vendeur. يعني maintenant 2000 2000. 2000 et 2000, d'accord. وهنا نديرو total ديال كلشي, la somme ديال هاد la case كاملة, d'accord. وهنا كندير ال total ديال هادشي كامل, ça veut dire كنجمع ال total ديال ال commercial الاول مع ال total ديال ال commercial الثاني مع ال total ديال ال commercial الثالث مع ال total ديال ال commercial الرابع, d'accord. كيخرج لي هذا le total. اذا هذا هو le coût total, هذا هو le coût اللي كلف l'entreprise اللي خسرات على les commerciaux ديالها, d'accord. اذا وصلنا حنا on a calculé le coût annuel ديال la force de vente. خمسة قال لك évaluer le coût de l'équipe commerciale en pourcentage du chiffre d'affaires total réalisé. اذا la question 5 هي ساهله, بغيت نعرف ان هذا le coût هذا بشحال كيمثل ليا par rapport لاش le chiffre d'affaires ديالي. اذا اش غادي ندير؟ Le coût de l'équipe commerciale par total réalisé. اذا عندي le coût total sur total ديال le chiffre d'affaires. اذا كنرجع le tableau ديالي. Faisez attention هنا غادي نعطي واحد la remarque au niveau ديال l'exercice, حيت عطيك juste 85 راه c'est possible. دابا فاش كنت كنحسب دابا انايا في الاخر راه alors il est en 10000 درهم, en milliers de dirhams, alors كضربها في 10000 درهم باش كيخرج لك le chiffre d'affaires ديالك كيوصل 2,860,000, d'accord. 2,860,000 هو le chiffre d'affaires ديالي. Alors كنشد le coût total اللي خرج ليا 339000, d'accord, وكنقسمو على 2,860,000 كيعطيني هاد الرقم ديال 11. اذا 11 comme interprétation 11,88 et la part que l'entreprise met en charge pour ses vendeurs ou commerciaux. إذا شحال كتخسر عليهم من chiffre d'affaires؟ كتخسر عليهم 11.88% باش كيكونوا, d'accord, كيكون le coût ديالهم. Alors كنتمنى تكونوا استفدتوا معايا. J'espère le conseil ديالي تاخذوا justement la méthode parfois, d'accord. غادي تلقاو plutôt des chiffres من بعد غادي تبدلوا que des chiffres. Alors الله يجزيكم بخير, خذوا que la méthode et n'oubliez pas d'aimer et de partager avec vos amis la vidéo et merci.